Мин аатым Торговкин Павел Николаевич диэн. Иккис билигин Барс-2 зам командировын. Бу билигин араанньа буолан баран кэлэммин төттөрү төннөн эрэбин этэрээппэр. Бу айыны быһаттан миигин бассаабынан үөҕэн бары хордообуккут. Онуттан барыгытыгар билигин быһаарыам этэ. Тоҕо оннук буолбутун, хайаабытын. Боотурдар командирдара бу Колесов Александр антах паника тардан дьону буккуйан, һээрлэспэппит, таххабыт дьиэлиибит диэн буккутан, ол быыһыгар куттаммыт дьоннор бааллар, ол быыһыгытыгар нэһиилэ сылдьар дьоннор бааллар. Бары онно паникаҕа хайааннар төптөрү-таары куотаннар өлбөх баа киһи куота хаалла. Билигин уопсай испиисэгинэн 75 киһи Саха сириттэн куотан баран сылдьаллар бу. Ити суотай диэннэр. Ити Александр инник үрүө-тараа ыыппатаҕа эбит буоллар, инник буолуо суоҕа этэ. Мин бу командир быһыытынан этэбин, зам комбата быһыытынан этэбин. Ынырык кыһыылаах этэ көрөргө. Ол видеолара бааллар устубуппут туораттан тураммыт. Ону ыытыахпытын сөп. Паника тарда-тарда хаһатаабытын, ыһытаабытын. Ол дьоннор билигин Саха сиригэр кэлэн бараннар билигин нус-хас олохторо барта дьанна. Конкретно. Дьоннор передатель курдук кэлбиттэр, семьяларын, оҕолорун үлэлэриттэн устаннар. Билигин өлбөх киһи сэриигэ төптөрү төннөн барда. Онтон халтааннар. Билигин төһөлөөх онтон киһитэ тыыннаах ордон кэлэрэ биллибэт. Билигин күүстээх сэрии буола турар толоонугар. Билигин өссө олохторун булбакка сылдьар өлбөх баай киһи баалар арыгылыы сылдьаллар. Олорго ким да кыһаммат. Тоҕо оннугуй? Оттон бу Александр ону таһынан ол буойга сылдьыбытын мин көрбөтөҕүм. Ол кэнниттэн кэлэн баран бу биһи этэрээппит хачытынан уонтан тахха күн Россия куортамнаан кытта уолаттарын кытта этэрээтин кытта бу хаалбыт уолаттары кытта Ый ыйынан көрсүбэккэ сырытта. Онно арыгылыы-арыгылыы сылдьан, билбэтим да тугу гыммытын, туох дьыаланы оҥорбутун, ону быһаарсыахпыт. Дальше. Кэлбит гуманитарканы тиийэн тиксэрэн кэбистэ, уолаттарбытыгар ол туохпут тиийбэтэ, билигин да аахса сылдьаллар. Билигин иккис боотурдар төннөн кэлиэхтэрэ, ону барытын быһаарыахтара. Массыыналарбыт Александр тиийэн бэйэтэ барыгылатан баран түүн автоматтарын быдьаталлар байыаннай полицияҕа. Уонна Александр Хасыады бэйэтэ куотан бараалы. Уонна Айсен Сергеевиһы кытта хааска түһэллэр. Бу биһиги геройдуу иһиллиспит дьоннор араанньа буолбутун кэлбиппитин гынна Айсен Сергеевич киирэн даже көрсүбэт даҕаны. Ити курдук. Уонна этэрээтин барытын таһаарбат. Мин телефоннаан балыыһатта сатаммын барытын быһаараммын таһаарбытым уолаттарбын. Бу маннык туох командирый бу? Уонна Герой Россия барар. Мин вообще булох Ынырыктык хомойдум, балыыһаҕа тиийэн бараммыт хаартыскаҕа эрэ түһэ тиийэр уолаттарбар пиардана. Герой России буоллаҕына кини туох диэн кэпсиирий билигин эһи оҕолоргутугар сиэннэргитигэр уроки мужества ыытыаҕа. Сэрии туһунан кэпсиэҕэ. Тугу кэпсиирий кини? Кини этэрээтиттэн куотан барбыт киһи дьэр. Герой Россияны өлүөххүн наада. Или олох подвиг оҥоруоххун наада. Иккис боотурдар бааллар, үһүс боотурдар бааллар. Билин тиийэн кэпсиэхтэрэ төптөрүтүнэн кэлэннэр кини хайдах улууспалаабытын, хайдах сылдьыбытын. Мин инник бу Саха сиригэр общественноһыгар олох кыыһыран тураммын, бэйэм спортсмен киһи быһыытынан тураммын, патриот киһи быһыытынан тураммын туохпун хомолтобун тиэрдэбин. Правительствоҕа бөхтө эппитим, кинилэр олох итэҕэйбэтилэр. Билигин улахан туох тахсыаҕа резонанс.